2008. aastal, kui pisikeses Palade põhikoolis sain kätte oma tore tunnistuse, ei osanud ma arvatagi, et 8 aastat hiljem olen selle uue ja huvitava kogemuse tegemist. Kuid täna siin ma olen täis põnevust ja ootusaremust uue ametikoha ees. Kuid mis peamine, täis suurt tahet õppida, areneda ja olla väga hea tegevus meile kõigile. Jah, just nimelt meile kõigile. Kuigi mitmed aastat olen olnud tore vilistlane ja mõistnud, et tores on nii palju uusi teguseid noore, olen ennast alati pidanud torekaks, sest tore, see on nagu elustiil. Seega tunneme ennast praegu nagu kapten, kes on mööda merd ringi seilanud ja nüüd lõpuks koduranda tagasi jõudnud oma tore perekonna juurde. See on väga, väga heiskame purjed ja seikleme koos.